Herkese merhabalar, tüm dünyadaki dostlara selamlar, sevgiler. Ben Emine Karaşahin. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün yine harika bir tığ işi modelle karşınızdayım. Bakın görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir sonuç ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yapımı son derece kolay ve ortaya çıkan sonuç bu. Gerçekten istediğiniz her türlü projede kullanabilirsiniz. Çanta yapılabilir, etol şal yapılabilir, hırka yapılabilir, her şey olur arkadaşlarım. Yani yatak örtüsü yapılır, aklınıza ne gelirse. Yine zincir tekniği kullandım bunu yaparken. Şöyle bu sefer alt kısımlarını boncuklarla süsledim. İp olarak ne kullandım? Alize Angora Gold. Evet, iki farklı iplik kullandığım arkadaşlarım. Kafes kısmını yaparken ve üzerindeki ikinci aşamadaki zincirleri yaparken bunu kullandım. Hani videonun devamında ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şuradaki zincirleri yaparken ise şu ipliği kullandım. Evet arkadaşlarım, bu projeyi yaparken de 3 milimlik bir tığ kullandım. Şöyle hem kafesleri yaparken hem de zincirleri çekerken bunu kullandım. Yani tek tığ kullandım bu projede. Evet, böyle muhteşem bir sonuç ortaya çıktı. Tüm detaylarını ben videonun içerisinde sizlerle paylaştım. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız başlayalım. Şu şekilde renk numarasını da görün. Daha sonra üzerine yapacağım zincirleri ise şu renkle düşünüyorum. Ne çıkacak ortaya inanın ben de şu anda bilmiyorum. Ama sizler videonun başında gördünüz. Evet, şöyle şimdi ilk önce şu kafesi nasıl yapacağız? Sayılarıyla birlikte bunu bir vermek istiyorum size. Şimdi bakın arkadaşlarım. Dediğim gibi tığım 3 milim. Baştan sona kadar bunu kullanacağım. İlk önce şalınızın enini kaç santim istiyorsanız o kadar zincir çekin. Bakın zincir sayısı vermeye gerek yok arkadaşlar. 30 santim mi istiyorsunuz mesela? 35 santimlik bir zincir çekin. 50 santim mi istiyorsunuz? 55 santimlik bir zincir çekin. Bu şekilde zincirlerinizi çektikten sonra ve zincirleri bakın sıkı çekmiyorum. Gayet rahat çekiyorum. Siz de bu zemin kısmına ilk başlarken zincirlerinizi böyle rahat rahat çekin. Sıkmayın elinizi. Şimdi diyelim ki istediğiniz ölçüye geldi. En sonda şöyle tutun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın tuttuğum yerden sonra 7 tane zincir çektim. Tığımın üstüne aldım. Tuttuğum yere geliyorum. Bir üçlü trabzanla çıkıyorum. 1, 2 ve 3. İlk kafesimi oluşturdum. Arada 3 zincir. 1, 2, 3. Çok gevşek çekmedim zincirleri. Şöyle alttan 1, 2 atlıyorum. Üçüncüye geliyorum. Evet, şöyle alttan 1, 2 atlıyoruz. Üçüncüye geliyoruz. 1, 2, 3. Şöyle. Tekrar 3 zincir. Tığımı aldım. 1, 2 atladım. Üçüncüye geliyorum. 1, 2, 3. Bakın bu şekilde. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum. 1, 2 atlıyorum. Üçüncüye giriyorum. 1, 2, 3 kere de çıkıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 1, 2 atladım. Üçüncüye giriyorum. Evet, kafeslerimiz bu şekilde olacak. Şimdi diyelim ki siz enine fazla çekin. Çok büyük gelirse buradan kesersiniz arkadaşlarım. Hani kısa kalmasından daha iyidir. Uzun çekin. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine bir tane daha yapalım. 1, 2 atladık. Üçüncüye giriyoruz. Ve 1,
2 ve 3. Şimdi 6 tane zincir çekerek dönüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dönüyorum. Tığımın üstüne aldım. Şimdi her trabzanımızın tepesine giriyoruz. 1, 2, 3. Üçlü trabzanlar yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Buraya geliyorum. 1, 2, üçlü trabzan. Görüyor musunuz? Kafeslerimiz büyük büyük, küçük değil. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Buraya geliyorum. 1, 2, 3 kere de çıkıyorum. 1, 2, 3 zincir. Hemen artık şey belli. Yerlerimiz belli. 1, 2, 3. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Buraya geliyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bakın burada geliyorum. 1, 2 atlıyorum. Üçüncüye giriyoruz arkadaşlarım burada. Şöyle üçüncüye giriyoruz. 1, 2, 3. Şimdi dönerken 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dönüyorum. Bakın burada 1, 2, 3. Böyle. Tekrar 1, 2, 3 ve bu şekilde. Evet. Kafeslerimizin büyüklüğü ve sayıları böyle olacak arkadaşlar. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Buradan da yine şöyle. Evet arkadaşlarım, kafeslerimi bitirdim. Şöyle bir zincir yapıp şuradan koparıyorum. Şimdi bakın. Evet. Burası boyu, burası da eni. Şimdi ben şöyle eninin üzerinden şu şekilde gidiş gelişler yapacağım. Zincir kaydırma yapacağız üzerine. Boyuna değil, bakın. Enine yapmamız lazım ki, çünkü boy kısmına, mesela boyumuz 2 metre mi? 2 metrelik zincirler çekip yine herhangi bir aparatla takacağız arkadaşlar zincirleri boy kısmına. Ki püsküllerimiz de mesela buralarda kalacak. Burası boy kısmı. Biz enine gidiş gelişler yapacağız. Ne ile? Zincir işiyle. Bakın şimdi. Şöyle enini getiriyorum. Şu şekilde getiriyorum. Evet. Şuradan arkadaşlarım bakın. Şuradan tam ortadan. Şöyle. Şöyle. Şuradan taktık. Tam ortadan taktık bakın. Şu şekilde. Evet. İnce ile taktım. 3 milimlik tığımı tekrar aldım. Şimdi bakın. İpim altta kalıyor. Bak, ipim altta kalıyor. Alttan geliyor. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Dördüncü şuraya içine alacak. Burayı sabitleyecek bak. 4. Tekrar. 1, 2, 3. Bak, 3 taneyi çektim. Dördüncü şurayı içine alacak, sabitleyecek. 4. 1, 2, 3, dördüncü. Çok gevşek çekmeyin buradaki zincirleri. Ne kassın ne de böyle gevşek gevşek durmasın. Çok güzel oldu arkadaşlar bu arada.
Bakın. Tekrar ip altta 1, 2, 3, dördüncüyü ne yapıyorum? Şurayı içeri alıyorum. 4. 1, 2, 3, dördüncüyü yine burayı içeri alıyorum. Tekrar gösterelim. 1, 2, 3. Bak. Dördüncü de yine burayı sabitliyorum. Şöyle içeri alıyorum. Görüntüyü görüyor musunuz? 1, 2, 3. Dördüncü yine buradan burayı sabitleyerek. Tekrar 1, 2, 3. Dördüncü yine bakın. Burayı içine alacak şekilde. Dördüncü yine burası. 1, 2, 3 zincir çektim. Dördüncüyü bağladım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine dördüncüyü burada bağladım. Şu yaptığımız şey tam şu kafesimizin ortasına gelecek. Bakın zincir. Şöyle. Elimizle düzeltebiliriz. Şimdi bakın arkadaşlarım nasıl döneceğiz. 2, 3 tane zincir çektim. Dördüncüyü tam şu ortaya geliyorum. Şuraya geliyorum. Bakın. Şöyle kaydırma yaparak oraya sabitliyorum. Şimdi şuraya geçmemiz lazım. Böyle geleceğiz çünkü. Dolayısıyla 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Şöyle tam şuranın ortasına geliyorum. Bakın buranın ortasına geliyorum. Bu eklemeleri yaparken ince bir tığ da yanınızda olursa daha rahat olabilir arkadaşlarım. Tığımız ipimiz hep altta kalıyor arkadaşlarım. Bakın şöyle getiriyorum. 1, 2, 3. Dördüncüyü buraya sabitliyoruz. Gene bakın şöyle ortasında olacak. Bir, 2, 3. Dördüncüyü buraya geliyorum. Sabitliyorum. Bu şekilde yine burada sona kadar gidelim. Sonda yine görüşelim. 2, 3, dördüncüyü buraya sabitliyoruz. 1, 2, 3. Yine dördüncüyü buraya sabitliyoruz. Bakın sona geldim. Özellikle burayı göstermek istiyorum. 1, 2, 3. Dördüncüyü ne yapıyorum? Tam şuranın ortasına şöyle kaydırma yoluyla sabitliyorum. Gördünüz mü? Her bir kareyi bu şekilde gidiş gelişler yapacağız. Aynı batikle değil de burada mesela bu işlemi farklı bir batikle de yapabilirsiniz. Ben kafeslerle üstündeki zincirleri tek batikle yapıyorum. Yani zincir dediğim şu kaydırmaları. En son yapacağım zincirlerde ise biraz daha renkli bir iplik kullanacağım. Dolayısıyla şimdi bakın burada tekrar dönüş bir daha göstereyim. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Tam şu buranın ortasına geliyoruz. Burayı kaydırma yoluyla böyle birleştiriyoruz. Sonra parçamızı çeviriyoruz şöyle. Çeviriyoruz arkadaşlarım.
tekrar tığımı içeri alıyorum. İp altta yine. Bakın 1 2 3 dördüncüye buraya sabitliyorum. Şöyle. Tekrar 1 2 3 dördüncüye buraya sabitliyorum. 1 2 3 ve dördüncüye yine buraya sabitliyorum. Evet, şöyle tam ortaya getiriyorum. Bakın şöyle kapatıp bir zincir çekiyorum. Burada ipimi koparıyorum. Şimdi şuraya demek istediğim şu. Şu yapmış olduğumuz yeri ortaya şöyle çekmeniz lazım. Tam ortalamanız lazım arkadaşlarım. Bittikten sonra her karenin ortasına böyle ayarlama yapın. Evet. Gördüğünüz gibi gittik geldik tamamına bu şekilde geçtik. Koyu olan kısımlar zaten belli. Şimdi zincirler çekeceğiz. Nasıl? Bakın şöyle şu şekilde getirin. Tam mesela etol şal yapacaksanız hem başında hem sonunda ne kadar istiyorsanız o kadar santimini ayarlayın. Onun dışında da şöyle ölçün. Birincisini takın, hatta arkadaşlar takın, ayarlayın, tam ölçüsünü belirtin. Arkasından yapacaklarınızı bunu tekrar çıkartın. Bunu ölçü olarak kullanın ve buna ölçerek diğerlerini de yapın ne kadar lazımsa. Şimdi burada 25 tane karemiz var. Toplam 25 tane benim bu şekilde iplik yapmam gerekiyor. Ve ben bunları kamera arkasında hazırladım. Şimdi şunu söylemek istiyorum. İpimiz batik olduğu için bakın ipi yönetmemiz gerekiyor. Bu ne demek? Mesela ben şununla başlamıştım. İpten şu şekilde çıkarttım bakın. Şurayı çıkarmak için, diğer renkleri de getirmek için ipimi önce şu kadar çıkardım. Mesela sonra burayı çıkardım, pembeye geldim. Yani hangi renkleri istiyorsanız biraz oralara gelmeniz lazım ki bunun için de şöyle ipleri çıkarmanız lazım. Yönetin demek istediğim bu. Hani yoksa ben bunu yapmasaydım çektiğim zincirlerimin hepsi şu renk olacaktı arkadaşlar. Şu ve şu olacaktı. Dolayısıyla şu pembeye, fuşyaya gelebilmek için bakın bir kısmını ayırdım. Evet, ben toplamda 24 tane yaptım. Bir tanesini bırakmıştım sizinle birlikte yapmak için. Şöyle sadece sıkmadan şöyle gevşek gevşek zincir çektim arkadaşlarım, bu kadar. Evet, şimdi zincirimi bir önceki zincirimle ölçüyorum. Bakalım. Evet, fazla yapmışım. Şöyle fazla yaptığım kısmı tekrar söküyorum arkadaşlar. Evet. Hemen hemen evet aynı hizaya geldi. Şimdi bu zincirlerimizi buraya takalım. Bakın bir tel toka kullanabilirsiniz. Şöyle ucundan, tel tokanızın ucundan şöyle takıp tokayla takabilirsiniz. İğneyle, kalın bir iğneyle takabilirsiniz. Bunların hiçbirisi yoksa çatal iğneyi buraya batırıp çatal iğneyle de takabilirsiniz. Şimdi ben bir iğneyle takacağım. Burada arkadaşlarım bakın şu anda şu şekilde takıyorum. Yani şöyle alttan değil, şöyle ilk olarak üstten giriyorum.
Şöyle bir alttan bir üstten, bir alttan bir üstten. Bu şekilde biraz önce bakın üstten girmiştik. Şimdi ise şöyle giriyorum. Bir üstten bir alttan şeklinde bak. Az önce şöyle girdim. Şimdi şöyle başladım. Şöyle. Az önce şurada altta olan burada üstte bakın. O yüzden bir alttan bir üstten şeklinde giriyoruz başlarken. Böyle tek tek. Önemli olan başlangıç kısmı. Evet, bakın sona kadar geldik. Şimdi son kısım nasıl bitecek bakalım. Bakın. Altta başlamıştık. Altta bitti. Şurada üstte başlamışız. Üstte bitti. Buradan da sağlama yapabilirsiniz. Nasıl başlıyorsak aynı şekilde bitiyor. Evet. Şimdi bir tane şöyle renkleri ayarlarsınız. Zevkinize göre arkadaşlar, nasıl istiyorsanız. Bak, aynı şekilde bir tane daha ip aldım. Şimdi getiriyorum burada. Burada. Şurası gibi. Bakın. Burada alttan girmiştik. Şöyle girmiştik. Ama şimdi burada tekrar baştaki gibi gireceğiz. Nasıl girdik? Şöyle. Bak. Bir öncekine buradan girmişim. Şimdi ise üstten giriyorum. Yine tek tek ilerliyorum. Az önce üstten yapmıştım. Şimdi ise şu ikincideki gibi alttan yapacağım. Bir alttan bir üstten şeklinde. Bakın şöyle yapacağım ve aynı şekilde bir alttan bir üstten devam edeceğim. Evet arkadaşlarım, bakın şu anda en sonuna geldim. Böyle tek tek taktık. Şöyle biraz uğraştıran bir model. Ancak çok zevkli, çok güzel. Sonuç da çok güzel. Hani herkes yapabilir. Bir zorluğu yok. Sadece biraz ince bir iş. Evet, şöyle. Umarım videom anlaşılır olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı da unutmayın lütfen. Başka videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.